Áhorfendur enn í miðasölunni þegar markaregn hófst í Ólafsvík. Aðeins voru 2 mínútur og 22 sekundur liðnar að leiknum þegar Emil Lík kom Káa yfir eftir sendingu frá Ásgeiri Sigurgeirssyni. Káa menn óðu í marktækifærum og 18 mínútum síðar skoraði Emil aftur og jók forustuna í 2-0. Seinni hálfleikur var svo nýhafinn þegar Elvar Árni Aðalsteinsson kom Káa í 3-0. Gunnlaugur Hlynur Birgisson náði að klóra í bakkann undir lokin fyrir Víkinga með stórkostlegu marki á 87. mínútu og minnka muninn í 3-1. Tveimur mínútum síðar fengu Káamenn svo vítaspyrnu sem Emil tók og skoraði úr þriðja marki sitt í leiknum. 4-1 urðu loka tölur fyrir Káa sem komst upp í þriðja sæti og tveimur stigum eftir toppliðum Stjörnunnar og Vals.